cómo activar el sonido del teclado en un iPhone 11. Si quieres activar el sonido del teclado es muy fácil. Lo que tienes que hacer primero es entrar en ajustes. Una vez que estás dentro de ajustes, tienes que irte a sonidos y vibraciones. Sonidos, ¿vale? Este de aquí. Y ahora cuando estás dentro de sonidos y vibraciones, tienes que bajar hasta clic del teclado. Que como ves es esa opción. Espérate que no le he dado. Vale, ahora simplemente si sales de aquí, ya se te quedaría guardado. Espero que te haya servido el vídeo. Si es así, te agradecería que me haces un me gusta y sobre todo que te suscribieras al canal. En el canal tenemos más tutoriales de móviles y de aplicaciones. Échale un vistazo, quizá alguno te enseñe algo nuevo. Hasta la próxima.